Rijch'ari hermanoy k'anqa qaparisharan. Ari hermanay, kay programa qallarikunqaña. Diosmanta Uyarikuna. Ay, hermano, chhullunka ruwana wasi ruphaykushasqa yakuta apami baldepi. Ari ari rikumuni noqaqa Lomaosamantañapuni rikumuni q'usñishasqa aychana purayta rikumuni ari ari maypis tiyan yaku may yaku tiyan yakuwan chhallaspa apagasuncha. Kayta iskay baldes kashan. Chay baldeta qan apami noqata kayta apamusaq yakuta apasunchik iskayninchik. Apami yakuta uqharimusaq apagamusun chay ninata. Ari chay chhullunka hina wasipi kampuni chay yakuqa ari sino imamantataq chay chhullunka ruwakusqanmari chay kampuni chay yakuqa chayta mask'arquna yakuta apaganapaq. Ya ya mask'amuna kay wasi ukhupi chaypis kashan kampuni chaypi yakuqa. Ay kay chhullunka ruwana wasipiqa astawan rupharishan peroqa k'ajarishan ari noqatas manchaytapuni hasta k'ajaykushawan. May yakuta rinkichik hermana, yakuta apamuy. Mana kanchu hermano qan tarinkichu chhullunkalla kakushan. Ay kay chhullunka mas sirvinchu ninata apaganapaqqa, mana sirvinchu qhasi mana kaqlla. Hermano, uyarinkichu chay nina apagaqkuna chamunkuña chay bomberos ninku chay apaganqankucha. Ay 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 entonces lluqsipuna hawman hawmanta hamusunchik paykuna apaganqankucha paykunaqa. Ay, chayqa bomberos chamuytawan paykunapuni apaganku. Qhasi manakaq hielo wasillari chay chhullunka wasiqa ni yakuyanpis chay chhullunka chhullunkalla kakushan. Ay hermano, chay chhullunkaman rijch'akuq wakin hermanos kanchik mana Diospaq palabranmanta willanchikchu waj hermanosmanqa. Imaynata ninki? A ver, sumaqninmanta entiendichiway, a ver. Kunan p'unchaypis hermanosqa chay chhullunka wasi hina kanchik, salvasqaña kanchik. Sunqunchikpitaq Espíritu Santo tiyakun. Hinapi tukuy runakuna yachayta qunanchik tiyan. Jesucristopi creespa paykunapis wiñay kawsayniyuq kanqanku. Chaywanpis mana willaranchikchu. Imaynatachus chay chhullunka hina yaku detenisqa ajinalla kanchik. Jesucristo nirqa kay Mateo libropi phishqa kaq t'aqapi 13 chiqllaypi 14piwan qankunaqa kay pachapi kachi hina kankichik, qankunaqa kay pacha k'anchay hina kankichik. Kachiqa q'ayma mikhunata allinyachin mikhunapaq, k'anchayqa laqhapi k'anchawanchik maychus kaqta purinanchikpaq. Munasqa hermano, munasqa hermana, yachankichu Jesucristomanta willarayta pikunachus manaraq paypi creenchu chaykunaman? Pikunachus mana wajkunaman evangeliota willajqa chay salvacionta payllapaq hap'ikushan. Evangelioqa uj k'anchay hina kashan Diosman rina ñan tarinapaq. Chayta k'ancharichinapuni wajkuna chay ñanta tarinankupaq. Mana qhepaman kutirispa Hatina Jesusta hermanay. Wasunmanri Diospaj ñanninmanta? Llaki, waqay, onqoy. Si astawan qan yachayta munanki chayqa, Visitariwayku kay Facebook nejta, YouTube nejta, Instagram nejta, kay programa Diosmanta uyarikuna sutiwan. Ujtawan kutimunakama. Tata Dios saminchawasunchej tukuyninchejta.